Усал шыҫӑ чирӗ паянхи кун питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Рак тенӗ сӑмах хӑех епле хӑратать. Республикӑри онкологи диспансерӗпе пӗрле ҫывӑх ҫынсем шыҫӑ чирӗпе кӗрешекен пуҫаруллӑ пӗрлешӳ ракпа чирлӗ ҫынсен тата вӗсен тӑванӗсем валли Пурнӑҫшӑн форум йӗркелерӗҫ. Вӑл регионти ӳнер музейӗнче иртрӗ. Пурнӑҫшӑн форума пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Вӑл усал шыҫӑ чирӗнчен сиплекен тухтӑрсене тата ҫак енӗпе ӗҫлекен ӑстасене пӗр лапама пухрӗ. Унта хӑрушӑ чирпе куллен кӗрешекенсем тата вӗсен тӑванӗсем пулчӗҫ. Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра шыҫӑ чирӗпе 31 164 ҫын аптӑрать. Пирӗн республикӑра шыҫӑ чирӗсемпе чирлекенсен йышӗ ҫултан ҫул ӳссех пырать. Вӑл ӗнтӗ, калӑпӑр, мӗнрен килет? Экологи енчен килет, ҫынсем хӑйне мӗнле тытнинчен килет. Пирӗн пата хӑвӑртрах килнипе килменнинчен питӗ нумай килет. Енчен те ҫынсем пирӗн пата хӑйӗн вӑхӑтӗнче килчӗҫ пулсан, хӑй вӑхӑтӗнче килсе сиплеме тӑнӗҫ пулсан, вӗсен пурнӑҫӗ вӑрӑмрах пулать. Ҫавӑнпа та эп чӗнсе каласшӑн Чӑваш Енри ҫынсене пирӗн пата вӑхӑтра килме тӑрӑшӑр. Хӑвӑра хӑвӑр пӑхӑр, хӑвӑра хӑвӑр юратӑр. Сӑмах этем сывлӑхӗпе пурнӑҫӗ пирки пынӑ чух психолог ҫумра пулни питӗ пӗлтерӗшлӗ. Пулӑшатпӑр, чтобы вӗсене вот ҫак чирпе малалла кӗрешме, чтобы вӗсене ҫавӑн пек осложненисем пулнӑ чухне вӗсене чтобы пӗртик ҫӑмӑллатма тесе каласшӑн. Вот ҫавӑнпа вӗсем пирӗн патӗнче вот ҫавӑн пек реабилитаци проходить тӑваҫҫӗ. Вот, реабилитацине пирӗн патне врач-онколог направлять тӑвать. Вӗсем пирӗн 12 кун хушшинче проходить тума пултараҫҫӗ. Психологсен пулӑшӑвӗ пациентсене кӑна кирлӗ мар, вӗсен родственникӗсене те, вӗсен пӗртӑванӗсене те кирлӗ. Вӗсен ҫакӑн пек пулӑшу пирӗн тоже параятпӑр эпир. Шел те, паянхи куна усал шыҫҫа хирӗҫ шанчӑклӑ эмел ҫук. Чире парӑнтарма пулӑшакан ӑнӑҫлӑх тухтӑрсемпе тачӑ ҫыхӑнса кӗрешнинчен нумай килет. Пурӑнас килет, сывлас килет. Форумра ракпа кӗрешекен, ҫав вӑхӑтрах пурнӑҫа юратакан хӗрарӑмсен сӑнӳкерчӗксенчен курав уҫрӗҫ. Унтах Мускавран килнӗ хӑнапа, паллӑ ҫыравҫӑпа Сергей Федоровпа рак чирне ҫӗнтерни пирки калаҫу пулчӗ. Фотокурав тепӗр эрне Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Надежда Морозова, Игорь Зверев.